Gatas. Timpla na yung gatas. Ha? Yan, si Max. Bagong gising si Max. Hindi na yung gatas. Oh. Ay, gutom na yan ay. Gutom ka na? Eto, nag-init pa ng tubig. Nagtimpla ta. Ay, opo. Opo daw, opo. Opo. Ayan, teka lang, tagas natin. Ayan, magtitimpla kita. Ayan. Gatas. Bigli ka lang ako. Dali. Max. Dali ka. Dali. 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 Mainit pa nga, mainit pa.